kona TSD church ero twarenge mambia sengenjo ya business meeting to kwarga ni Pasaka twaje twarobirie meroberi to wendire to buya tutage tukora omulisi oyo omulisi David Kombo osabana tigarwe amini usuda a testimony na beire nyasa mokoreire otebara nyasa mokonyire nyasa mokorera amaya goja lakini nege yaikire kabiri onye nagoseire muntu onde bwese nagoseire nyasa nyabire ani kanisa ya nyasa tuli ni nagoseire muntu onde nyasa nyabire omulisi iyo obungora igatonga kimulisi kwaba toko mubwataiga na litwara na mulisi obeire bobe toko munyaga itali oiko twate kuno mulisi omwamara tagasirire kanisa gari twana kwa nyasa tokonye kamwamune kanisa yakonete tobaremu singenjo bokumwo twanyoliro mulisi asirire se nyumba yaye otwanyoliro kumyo konene sana ne kenyore kima nyasa tigatokonye pole familia yaye pole sana mulisi na kyomenye to mulisi oyo omulisi oni ngamayete biya twakore nere gasi babairo murayi se kanisa ya SDA church nero bairo mulisi omonene nande twabira nere nande so koroba kene nande gari mungwansione nero nsiga ese nyangi yane nero tenere twabira nere nano yo minto kurukaga igo twabira nere se mirimo ya nyasaye to okora nere so bokoreri na leo twarenge bone kine gintu kiabire gekungu nande twasinyirwo kwana bakabuna ire tuni to kanisa tugeto obuwa bonene twasiria abasirikende bande babire kurumagega nere abana kiro twakarina ki abalisi ababande singe twenge business tuzi gukora je mangane Pasaka abali basirirwe barushwe se gitabu nene twakomentira ya yambuya mono nyasaye tigatokonye kure kanisa ya Great News mulisi ya Great News oyino yominto mwana nere ono kwasirire na tutu afumili ya bara nitu business tokuru abatukumitie no yabo na tutu no kumiseke yabo na tutu kumitie na mulisi mwana Italiana Johnson Makol yo msati no mulisi omitoto wako no mulisi ndo no mulisi omitoto wako ono twaike kanisa twakolia byonsipi ono no suuta koru koru busuuta nga paminto ase kanisa twabwatira nebiyo mwako yomugima paka twakolire biya ono murancho ondole maiga ngoserete anyabere twabirane iriyo koma yakwenda kujinsela boy pole